اوكي يعني كولر هنا، كولر رامي شامينو هلا هنا طبعا هندك اللي saate kirjutada seal vasakult kätte all on selline rida. Klikige sinna ja sinna saate kirjutada. No näed, Priit andis märku ja... Nii, on meil nii palju kui on. 7, seegi asi. Nii et lähme edasi. Millest ma täna tahaks rääkida? Vaadake, osa on eestikeelset teksti kahjuks natuke kajab ja aga selline ta on, midagi ei ole teha. Ma katsun veel võibolla rekullida. Võibolla nüüd vähem kajab. Kuigi ruumis on palju raamatuid, ei tohiks kajada, aga tehnik on selline, kui ta on. Nii. Tähendab, täna tahaks rääkida järgmisest asjadest, et garantiidest ja riskidest. Ma võibolla täna ei räägigi, ütleme, eriti sellest tehnoloogiast ja ma vaatan, et kas on siin kedagi, kes kuulevad esimest korda, kuulevad üldse sellest tehnoloogiast. Onki märku. Siis me täna ei peatu tehnoloogiaga, aga räägime just eriti sellest, millised on garantiid ja riskid. 8. etapi eripäradest, räägime assotsieerumisest, investorite ja aktsionäride assotsieerumisvõimalustest ja vajadustest. Siis räägime 29. kuupäevast sellel kuul, mis toimub Minski lähistel ja tuletame meelde või siis räägime ka sellest, mis toimub Peterburis 10.–11. detsembril, et siis vahetult enne jõule. Ja võibolla siis ongi meie tänane tunnikene täis. Nii, tähendab garantiidest ja riskidest. Ma tuleks praegu siia sellise asja juurde, nagu oli siin Tallinnas kunagi võetud asja ette. Ja tähendab, seal oli juttu sellest, kahjuks ei ole ta praegu eesti keelde tõlgitud, aga ma ei räägi kõigist asjadest. Ma võtan sellise loo nagu mõned osad siit. Siin on SWOT analüüs, ta on vene keeles, aga meie räägime täna nõrkustest paar sõna ja räägime tähendab ohtudest, võimalustest ja tugevatest külgedest me täna ei räägi. Sellest on juba natuke räägitud. Tähendab, oluline on see, kuna sõbrad, et tähendab nõrgusteks tuleb täna pidada seda ja ta on ka mingil määral on ta, need ei ole riskid, need on nõrgused, mis teatud määral mõjutavad seda protsessi ja natukene, ütleme niimoodi, tulmendavad, ma ütleks niimoodi. Tähendab, puudub, olema ausad, ei pea kontoris ja ka pea firmas Global Transport Investmentis, ehk siis Minskis, nimetan seda niimoodi, seal on mitmed firmad, me hakkame näpuga näitama. Keegi ei ole seni kunagi IPO-t teinud. See on pakk. Tähendab, Skyway Capitalis ainsa inimesena olen teatud mõttes, selle firma juures olen mina, kes ma olen natukene nuusutanud IPO-le minekut. Tänu sellele, et me oleme sellega tegelenud siin Ülemiste City puhul veel 2000. aastate lõpus, vabandust, siite 2000. aastate lõpus, aga esimese kümme, 2007. 2008. kuni 2009. aastani tegeldi seal sellega ja läks seal üks ja kuu raha raisku. Nii et isegi minul on ainult teatud teadmised. Aga neid kompetentse on võimalik kõrvalt saada ja hiljem ma räägin kuidas. See tähendab sisemise turu, ehk siis elektroonilise börsi tekitamine ja loomine meie kinnises ringis, aktsionäride ringis, mitte meil jahkool, aga Eurasian Rail Skyway Systems holdingi raames. Nii et väljaspoolt keegi ei osta ega müüa sellel börsil,
aga saame ainult meie aktsionärid ja firma ise saab midagi teha seal nende vabade aktsiate. Nii et selle kohta informatsioon on kinnine olnud senini. Viimati me kohtusime Minskis oli nõupidamine ja tähendab nõupidamisel osales ka üks peaomanike, JTI peaomanike, kui mitte ainukene omanik, Junitski Anatoli Eduardovich. Ja tema ütles niimoodi, et tema näeb võimalust ja peab oluliseks selle protsessi käivitamist või edasiminekud. Protsess on käivitatud, aga just selle, et sisemine turg tekiks, ma ei välista, et veel selle aasta lõpuni me juba kuuleme, millal see asi toimub. Te võite küsida, noh, öelge, aga miks siia maani me seda ei tea. Põhjuseks ma võin öelda ainult seda, et seni maani ei olda veel täpselt, ei tunnetata, no on tarvis veel arvutada, tähendab, ei tunnetada, millise hinnaga võiks välja minna selle turul, sisemisel turul, aktsiate ostuv müügiga. Nii et seda veel arvutatakse, veel peetakse nõu ja kui see pilt on selge ja see pildi teeb selge 8. etapp minu arvates. Ma olen ka väikse analüüsi teinud, ma hakkan praegu seda põhjalikult siin avama, aga ma arvan niimoodi, et 8. etappiga me saame selgeks, aga see ongi praktiselt aasta lõpp, eks siis detsembri 6. võib täielikult lõppeda ja me võime ühe kuuga läbida 9. ja 10. etappi. Nii et ongi paras aeg, eks siis detsembri keskpaik ja ma arvan jaanuar, need on periood, millal me saame täpsemalt teada selle asja kohta. Tähendab investeerimise platform, Skyway Capital, tal on palju lünkasid ja see on ka meie nõrkus. Me teame, kuidas need protsessid seal käivad. Ei tööta kord üks, ei tööta kord teine asi. Iti ja mehed parandavad, iti ja mehed täiustavad, aga nagu siin kunagi öeldi, et me oleme täna, või teile öelda, et täna oleme kaalumas, ehk siis homme on nõupidamine. Me kaalume hoopiski nõdemetatud platformi baasi välja vahetamist. Ehk siis, aga see on suhteliselt kallis lõbu ja seda tuleb põhjendada, seda tuleb kaaluda või siis teatud blokkide välja vahetamist, aga see jälgi nõuab teatud perioodiks hoopiski protsessi peatamist. Sellist luksust ei saa lubada. Nii et vaatame, kuhu me jõuame, et võib-olla selle platformiga lähme edasi, aga teist platformid hakatakse, tähendab, või teist blokki hakatakse ette valmistama, nõnda nimetud paraleelselt. Ja kui ta on valmis, ta lihtsalt asendatakse, mooduline asendatakse olemasolevas platformis ära. Siis on meil teatud mõttes kergem operatsioone teha isiklikus või siis isiklikus kabinetis, internetis ja ei ole nii palju vigu, nii palju peatumisi, nii palju pidurdamisi ja nii edasi. Järgmiseks, kui meie nõrkuseks on ka selle kogu projekti, ehk siis ökotehnopargi ja sertifitseerimise ettevalmistamise ja juba selle läbiviimise, finansseerimise, ütleme selline alafinansseerimine eesti keeles öelduna. Nii et need on meie nõrkused. Nõrkused on ka teisi, aga need on peamised, kulla sõbra. Nii et selline on situatsioon. Nüüd, mis on meie ohud? Vaadake, ohtudest on sellised ohud, millest me oleme juba rääkinud ja need on ka riskid, eks ole. Eks siis teatud tähtaegade nihkumise riski. See tähendab seda, et üks tähtaeg võib natuke edasi minna ja seda on ka kogu aeg olnud. Nii et see risk on suhteliselt tuttav meile või selle protsessi ilmingud on tuttavad, nii et see risk on olemas. Aga see ei tähenda seda, et tehnoloogiaga midagi ilmselt on. Tähendab võib-olla ka, ma viin siin võib-olla esimese rea juurde ütleks nii palju, et nende ajaliste nihete risk on selles mõttes, et kui me ekspertidega oleme vestelnud, mina isiklikult olen vestelnud ja sellest on ka juba korduvalt rääkinud teile, et nad peavad riskiks seda, et ajaline nihe võib tekida ka sellest, et mingi tehnoloogiline operatsioon või mingisugune tehnoloogia nõuab natuke rohkem aega. No ei saa ju kõiki kabinetis projekteerides ette näha.
see Ecotema park näitab , senimaani on kõigi asjadega saadud märksa kiiremini , kui on projekteeritud . aga kes seda teab , nii et selline , noh , ütleme seda tuleb arvestada sellega , et ees on veel suhteliselt noh , palju-palju selliseid asju teha , mis on senimaani olnud ainult arvutis katsutatud , on välja arvutatud , aga noh , keegi kätega seda veel ei ole teinud ja selles on küsimus . ja noh , näiteks ma toon ühe sellise näite . viimati , kui me olime Minskis , Junitski näitas , milline peab olema see pingestatud traa . see kaugeltki ei ole selline , nagu ta on siin joonistel näidatud . ma ei tohi isegi teile seda näidata . Tallinnas , kes olid viimasel seminaril presentatsioonil , Vladislav Volkov näitas ühte pilti , kus me nägime seda , ta oli noh , ütleme sellise armatuuri taoline , aga ta ei olnud armatuur . seal oli hästi huvitav ja Junitski seal pikalt seletas ja neid asju noh , avalikustada eriti ei tohi . nii et isegi selline asi ja see on tulnud nüüd viimsel hetkel , tähendab ette , kuigi varem Ožioris katsetati natuke teisi konstruktsioone , just pingestatud traatide kombinatsiooni . ta on muutunud isegi , noh , see on tekkinud nüüd viimase 2 kuu jooksul tegelikult . nii et on võimalusi igasuguseid , aga seda on ette nähtud ja sellega ei ole mingit viivitamist . nii et tähendab vastuseisude riski , mis vastuseise võib olla ? no millised vastuseisud võivad olla ? võib-olla seda , et mingisugune noh , ütleme näiteks esitatakse , et on sertifitseeritud on nii ja nii , protsess on läbitud , jälgitakse punkt-punktilt , jälgitakse seda protseduuri , kuidas Euroopa ja USA ja USA ja noh , teiste ütleme rahvusvaheliste , seal on Euroopas on Saksa , maailmas seal kasutatakse USA ja teiste veel mõne teise riigi tähendab sellise sertifitseerimise nõudeid , et punkt-punktilt jälgitakse juba praegu , aga näiteks esitatakse mingid dokumendid , tähendab , ja öeldakse , et aga tee siin aktides on midagi nii ja naa . noh , ehk teisisõnu võib selliseid , noh , ütleme teatud vastuseisu . mis vastuseisusid veel võib olla ? no ütleme , võib olla seda , et ei saada mingisuguseid , noh , ütleme lubasid või midagi veel kuskil , eks ole . teatud mõttes meid ju mitte ainult sertifitseerimine ei huvita , meid huvitab pigem rohkem teatud , mitte isegi teatud , aga konkreetsete ehitusprojektide teostamine nende sertifitseerimiste taustal . ja seal selle projekti või siis ehitusloa saamisel on võimalik vastuseisu noh , oodata . ja isegi võib-olla mitte nii palju vastuseis , kui sellised asjad nagu näiteks ettenägematud ja ettearvamatud täiendavad uuringud näiteks . ta ei ole niisugune vastuseis , aga ta on niisugune ettenägematu lõppude lõpuks vastu selline noh , ütleme vastureaktsioon protsessis . Ja viimaseks tooks välja teatud duplitseerimiste või siis võltsimiste oht , eks ole . nii et sisuliselt see on võimalik , aga nagu öeldakse , need võltsingud , keegi kuskil hakkab seal , ma ei tea , Hiinas ehitama või veel kuskil . no ehitada võib ju alustada , aga ta ei ole sertifitseeritud , ta peab olema sertifitseeritud , nii et see niikuinii nõuab ettejõudmist . nii et nagu öeldakse , isegi patent ei kaitse , patendispetsialistid ütlevad , et patent on 5. kohal , esimesel ja 2. kohal on see , kes on kobedam ja kärmem turu , kes tuleb esimesena välja , kes esimesena hakkab , noh , antud juhul müüma ehk siis turustama seda tehnoloogiat ja nii edasi . ja sellepärast praegu käivadki läbirääkimised 3-ga , aga nendest 2 on hästi tugevat maailma tasemel tegijad , kes saavad olla toeks sellel real ehk siis IPO tegemisel . Nad on teinud maailmaturule välja toonud juba tehnoloogiaid ja nad on välja toonud , nende peamine eesmärk ongi , et need tehnoloogiate aktsiad jõuavad IPO kaudu ja neid , nad noh , väärtustuvad , tähendab , on ühest
noh, nominaalsest hinnast või nominaalsest väärtusest kõrgema. Ehk siis meie juhul see oleks nii, et kui meie aktsia nominaalväärtus on $1, siis igate pigi investorid on huvitatud, et need oleks IPO, ehk siis tuule minekul vähemalt $1 ja kõrgema. Nii et selles mõttes töö käib ja nõrkused ja ohud, nendel on kaarte olemas ja see teatud määral noh, natukene niimoodi rahustab ja on toeks meie tegevusele edaspidi, selle tegevusele. Ja nüüd ma läheks natukene edasi ja räägiks sellest, et kus me oleme. Vaadake, ma juba vene keeles vestesin sellest, et siin on ka venekeelne tekst, aga on suhteliselt aru saada, et milline ressurss meil käes on. Ma praegu hakkan, noh, tasakesi niimoodi minema 8. etapilt ja viitama sellele, et tegelikult see investeering, need, kes on võtnud selle oma ettevõtlus või noh, ütleme selliseks üheks kõrvale ettevõtluseks või näevad sellest võimalust, nad on õigel teel. Tegemist on suure ressursiga, tohutu ressursiga kullakas. Vaadake, milline ressurss siin on. 8. etap on sisse tulekul 7,5 miljardit dollarit aktsiid. See eeldab ja see on selleks, et see on ütleme 20 miljoni dollari ulatuses investeeringute kaasamiseks. Järgmisel 9. etapil ja see on ülimalt lähedal, on 7 miljardit dollarit aktsiid Eurasian Airsky Systems Holdingu aktsiidest tulekul 25 miljoni investeeringu alla. Ja 10. etap, need on lähietapid, 5 miljardit, ehk siis siit väheneb, siit kasvab, näete. Siit kogu aeg, ehk siis vähemate aktsiate tagatisel suuremate investeeringute kaasamine ja see tähendab seda, et aga sellegi poolest tohutu kapital. Ja kogu, ütleme, see on ühelt poolt, siis on, ütleme, aktsiakapitali ja investeeringute poole peal. Aga vaadake, milline, ja tegelikuses, kui me võtame kõik 15 etappi, see tähendab seda, et kuskile tekib objekt, mille väärtus, ehitus, ehk siis ehitusväärtus või reaalväärtus, mitte reaalväärtus, aga nõnda nimetatud oma hind. Nimetame seda niimoodi, see ei ole päris õige, aga oletame niimoodi, et tema kulub tema teostamiseks, ekotehnapargi teostamiseks, kui tema ekspluatatsiooni üle andmiseni, on, võivad olla 150 ja 200 miljoni vahel. Oleneb sellest, mis sinna sisse tehase ehitamine ja kahe tehase ehitamine läheb sinna sisse või lähe. See on ka küsitav küsimus. Kui ei, siis on ta väiksem kui 200 miljonit kindlasti. Ja selle objekti turuväärtuseks on välja arvestatud, võrdlusmeetodil on vähemalt 1 miljard 250 kuni 300 miljonit dollarit. Ehk siis ta on 6 korda kõrgem, vähemalt 6-7 korda kõrgem. See on juba ka kapital ja meie oleme selle kapitali osanud. Nii et ja kui horisont üldse investeerimise horisondiks transport ja transpordi ehituse aadressprojektide kaudu ei ühe kuni kolme aasta jooksul on kuni 200 miljardit dollarit. Ehk siis see on nõnda nimetatud käive ja maht kilomeetrites on kuni 50 000 kilometrit ehitatud ühe kuni kolme aasta jooksul. Ehk see on tohutu kapital. Miks pärast ma räägin sellest aadressprojektidest? Sellepärast, et me räägime praegu võimalustest, ettevõtlusvõimalustest. Ja tähendab, me saame, noh, siin on praegu kirjutatud, tähendab, millised siin tööd on, eks ole, see ei ole praegu meie jaoks oluline. Ja ütleme, selle etapilt, 8. etapilt on võimalik juba alustada tööd tulevaste ja seda ka tehakse, 12 projektiga juba tegeldakse, isegi rohkem 15 projektiga teatud faasides. Üks nendest on Austraalia, isegi kaks on juba Austraalias. Nii et esialgsete lepingute sõlmimiseks
ja see on ka tohutu ressurss. Miks pärast minu kui investori jaoks on see ressurss? Aga mitmed moodi kulla seda? Näete, tähendab, tegemist on sellega tegelikkuses, et ma tulen praegu siit tagasi, et minul on võimalus investorile ettevõtjal, on võimalus minna oma äri kaudu, eks ole, ja osaleda sellest räägime, ja on võimalus ka läbi aktsiate portfelli, selle vormistamise. Ja nüüd vaatame, mis annab see mul siit pool. Ma loon oma struktuuri, loon meeskonna, täiendan oma kompetentsi, mida te kõik siin praegu ka teete, eks ole. Kui te kõik võibolla ei olegi veel otsustanud, aga vähemalt see võimalus on teil olemas. Saan toetust assotsiatsiooni, mille me loome, ja viin läbi oma ettevõtlust. See on üks rida, aga see rida mul võimaldab kasvatada siit poolt oma aktsiate portfelli. Ja mida see mulle siit annab? See annab mulle kooperatsiooni võimalust läbi assotsiatsiooni, ehk siis mida see tähendab? See tähendab seda, et terve rida aktsionäre, kellel on seal 500 000, no igal võtab näiteks pool oma aktsiate ressurssi ja on võimeline sellega osalema. Näete, vaadake, tulevastes projektis, aadres projektis, konkreetsed ehitustes, kvalifitseeruda üheks puuli osanikuks, üheks seltskonnas osanejaks 500 000, 10 000, noh, ütleme 1 000 000, võib olla raske, aga kui sellised on 10 või 100 või 1000, siis läbi assotsiatsiooni on võimalik osaleda juba konkreetses projektis oma aktsiate. Ja see tähendab seda, et sa tegelikult aktsiad üldse ei puutugi sealt reestrist, nad on ainult nomineeritud selleks, et luua teatud projekti jaoks selle juhtiva firma aktsiakapital ja nii edasi. Ehk teisi sõnu on võimalik ka siin äri ajada ja peale kahe suure ütleme sellise eelduse, milleks on siis dividendide saamine ja ühe aktsia nominaal või ühe aktsia väärtuse kasvamine üle nominaalväärtuseks siis üle dollari IPO kaudu maailma turul, on võimalik veel ka teenida nende aktsiatelt, mis seisavad registris veel osaledes teatud osaga teatud projektides ja assotsiatsioon aitab seda teha. Nii et selle assotsiatsiooniga on nüüd niisugune lugu ja vaadake, mis ütleme, me oleme täna arendanud ainult seda osa. Ehk siis me töötame veel esialgu 600 või 60 miljardi aktsiaga. Ja siit tekivad aktsionerid esimesest kuni seal, ma ei tea, mitme 100 000 aktsionerid. Ja meil on teistpidi on investorid ja investorid on ka aktsionerid suures osas, kui mitte 99,9%. Eks ole. Ja tähendab, siit tekib nõnda nimetatud selle äri tugi ja aktsionäride tugi läbi assotsiatsioon. Aga vaadake, siin on ju ülejäänud aktse. Siin on kõigest 15%. Siin on 85% aktse. Siia hakkavad ka tekkima aktsionä. Ja kõigile sellele seltskonnale me loome assotsiatsiooni. Ta ei ole mitte kuidagi otseselt seotud. Tal on teatud lepingud ja see on aktsionäride ja investorite assotsiatsioon. Ehk siis on vabatahtlik organisatsioon, kes toetab investorid ja aktsionäre nende tegevuses. Ja see on ülimalt oluline. Ja räägime siin, ma teen selle kindlasti eesti keelde. Ma luban teile, et mis on assotsiatsioon? See on tähendab vabatahtlik ühendus investorite ja ettevõtete, investorettevõtete ühendus. See ei ole äriline, ta on tähendab mitte tulundusühing. See on organisatsioon, kes kaitseb investoreid ja aktsionäre, Skyway investor, see on ainult Skyway aktsionäre ja Skyway investorite jaoks. See ühendus propageerib võimalusi ja väärtuseid
tehnoloogias, ka ei tehnoloogia osas. Võimalusi, need on projektid ja väärtused on see, kuidas areneb see tehnoloogia. Ma ütlen teile niimoodi, et me oleme kõik kuidagi keskendunud sellisel asjal nagu transport. Aga ma ütlen teile ausalt, näiteks täna, noh, ütleme niimoodi, üks osa oma tööajast ma tegelesin tähendab intellektuaalselt ära piirraja, intellektuaalse piirde küsimustega. Te teate, et Eesti tahab, mitte ei tahab, aga on isegi juba saanud vist raha selle jaoks, et ehitada piirde Eesti ja Vene vahelisele piirile. See on üks kõige suuremad võimalike objekte, eks ole. Aga on ka väiksemaid objekte. See on 100 kilometrit, eks ole. Nii et ja kus, kui mitte seal näiteks pakkuda seda teenust. Ja seal on kõik valmis. Seal on kõik sertifitseeritud tulemis. Seal ei ole eriti mitte midagi tarvis. Seal on ainult vaja garantiid välja anna. Ja on soomlased täna tekitasid, on tekinud soomlastele huvi. Nii et on olemas ka teisi tehnoloogia. On olemas mitmed tehnoloogiad, millest ei ole räägitud, kuna peamine fookus on praegu põhitehnoloogia, eks transportitehnoloogia sertifitseerimise ja ekotehnoloogia ehitamise. Nii et on olemas mitmed võimalikud väärtused tehnoloogia Skyway. Ja täna on ridamisi uuemaid versioone, mida ei ole mõtet alustada nende sisse toomisega starti hetkel. Need tuuakse sisse hiljem, kui on põhitehnoloogia sertifitseeritud. Uued ratasmootorsüsteem on veel uuemaks muutunud, aga praegu me saame selle, mis on, mõtleme, ka on kuskil viis kuud vana, ehk selle versiooniga. See on kolmas versioon ja sellega tullakse sertifitseerimist. On olemas veel kaks uuemat versioon, nad on efektiivsemad, nad on mitmed moodi, ütleme, nendel on palju eelisega. Nii et see kõik on olemas. See on, ja sellega me seda propageerime ja saame seda kasutada läbi lepingute, läbi suhtlemise nende meie partneritega, kelleks antud juhul saavad olema Global Transport Investment, Unitsky Corporation, Unicorp, Unisky, Eurasian Investment Holding, Skyway Capital ja need on peamised partnerid. Nii et seoses sellega me saame, meil on tohutu eelis olemas, ressurss on olemas. Mida assotsiatsioon annab? Ta aitab tekitada luua ja toetab sul oma äri loomist ja igate pidi soodustab seda läbi koolituste. Seda teeb praegu Capital, aga see ei ole tema osa, see ei ole peamine tema tegevus. Ta peaks keskenduma ainult nõnda nimetatud finantside liigutamisele ja need asjad. Ja assotsiatsioon hakkab siin aitama täiendavalt. Sellepärast, et need, kes näevad, nende jaoks on osalimine sellistes asjades, nagu äriks, milliseks äriks on see osa siin. Capital ei ole aega üldse sellega tegelikult. Teatud mõttes ta koolitab oma struktuuri ulatuses, aga seal on veel äri ka nende ettevalmistamisel ja nii edasi. Ja vaadake, mis veel assotsiatsioon saab teha. Assotsiatsioon võtab ka endale veel sellise loo, nagu selleks on siin võimalus olemas. Vandust. Siin on võimalus olemas, kohe ma näitan. Saan tagasi. Näed, siin ka. Et assotsiatsioon võtab endale veel ka sellise loo, et ta hakkab nendes projektides, mis sa ütled. Need kõik kõikotena, vabandust. Ta võtab endale veel ka sellise loo nagu projektide ettevalmistamise. Oleme ausad. Ei Global Transport Investment, ei see firma, see üldse ei tegele äriga. Ta hoiab ainult meie aktsiid.
Capital Gaidedile äriga , on olemas Minskis ainult KB ja veel üks Skylake Technologies , kes täna tegeleb projektidega , aga nad on üle koorma . ja see tähendab seda , et meil tekib endi assotsiatsioonis võimalus algatada , initsieerida teatud sihtprojekte . ja see tähendab seda , et me hakkame ütleme teostama suuremat osa ja mida see annab , see annab palju võimalusi ja sellest me hiljem räägime , ma täna isegi ei hakka siia sügavamalt laskuma . kui mul hakkas ju hoog tuli peale , mõtlesin , et räägime pikemalt . see on lähituleviku jutt , kui me hakkame põhjalikult rääkima assotsiatsioonist . tähendab , ta aitab teostada ja realiseerida oma tähendab aktsiate paketi juhtimise strateegia , millest me juba rääkisime . ta valmistab , ta organiseerib teatud ümberõpet ja koolitust . seda läheb kõigil tarvis , kes näevad võimalust ja oleme ausad , et tänapäeval sisuliselt ütleme niimoodi , et isegi Eestis ma julgen väita , et nendest ametitest , mis on täna ütleme tasustatavad riigi tasandil ja erafirmade tasandil , on kuni 20%. aga neid on rohkem , ma arvan , üks 40% on selliseid , mida üldse kellelgi täna tarvis ei ole . seda on ainult tarvis selle jaoks , et meie sootsium enam-vähem rahulikumalt eksisteeriks . Nad on kunstlikult ülevalt hoitavad . nii et selline on reaalsus ja selles mõttes ümberkoolitust ja täiendkoolitust ja koolitust kui sellist on tarvis . sellega hakkab ka assotsiatsioon tegelema . ja loomulikult ta annab veel seda , et ma juba rääkisin sellest , et koopereeruda ja osaleda transpordiprojektides . ja mis ta veel annab , milleks on tarvis seda assotsiatsiooni ? Nad on , asjad on omavahel see ja see on omavahel , mida annab ja milleks teda on tarvis , nad on suhteliselt omavahel põimitud , aga eraldi võib välja tuua ka seda , et milleks on seda tarvis ja miks on seda tarvis . Üliste aadress või sihtprojektide initsieerimiseks , sellest ma juba natuke rääkisin . teda on ka tarvis selle jaoks , et juhtida ehk siis viia projektid teatud tasemeni , suurinvestori kaasamiseni , selle staadiumi ehk siis 30-40% ehk siis algetapid ise läbi viia ja müüa projekt maha suurinvestorile . teda on tarvis ka selleks , et kompetentside kaasamiseks väljaspoolt , näiteks kui me teiega võtaks mingisuguse seltskonna kokku , näiteks kümnekesi , viiekesi , kümnekesi , kahekümnekesi isegi . see on üks asi ja kui assotsiatsioonis on kuni 100 000 inimest , see on midagi muud . tal on märksa laiemad võimalused projekti toetada ja kompetentse kaasata , et integreerida võimalusi . kindlasti tal on ka märksa tugevam võimsus äri kindlustamiseks ja aktsiate kooperatsioonide kindlustamiseks . näiteks kui ma üksinda läheks kuskile , isegi kui mul oleks seal ja isegi mitte mina , keegi teine läheb , kellel on seal 5-10 miljonit selliseid aktsiaid , mis on pool või kolmandik tema aktsiaportfellist , siis tal on suhteliselt raske hetkel , tähendab isegi hetkel , kui nad on , aga nad ongi siis alles võimalik ka neid viia , minna osaleda nendes projektides , kui IPO toimub . ja see tähendaks seda , et näiteks on suhteliselt kallis lõbu kindlustada seda asja . aga koos minnes on seda märksa lihtsam teha ja võimalik , kui me juhime ja viime läbi projekti , siis me saame juba sinna sellesse eelarvesse sisse panna need kulud , mida tähendab kindlustamine . ja see on , see on normaalne maailma praktikas .
ja veel viimaseks sellest reast on see, et assotsiatsioon annab võimaluse tugevdada, et siis võimendada iga ühe aktsionäri hääl. Vaadake, mida see tähendab? See tähendab seda, et vaatamata sellele, et noh, ütleme, kuidas ka ei areneks protsessid 60 miljardi aktsia puhul, iga üks meist tähendab, mis on 10%? 10% on 6 miljardit aktsia. Kas meil on keegi täna, kellel on 6 miljardit aktsia? Aga 10% annab võimaluse panna päevakorda punkte, annavad võimaluse osaleda juhtimises ja nii edasi. Mille juhtimises? Selle firma juhtimises. Kullakas. Nii et vaadake hääletamistes, kuigi siin mingit muud tegevust ei ole ja täna on esindatud siin, no ütleme, GTI, kelle eesotsas on ainsana Junitski, aga maailmas protsessid kulgevad ja võib-olla see 60 tähendab, ta võib restruktureeruda, kuigi need aktsiad jäävad aktsiadeks ja nii edasi, aga aktsionile lühkkoosolek 3-5 aasta pärast on koosolek ja kogemused näitavad, et parem on ette näha teatud asju ja sellega arvestada, et olla tugev üldkoosolek. Nii et vaadake, see on niisugune lühike ja nõutame, esialgne kirjeldus, protsessid käivad. On palju huvitavaid ettepanekud tekinud, kuna selle küsimusega lähti ülesandel ma koostasin juristidele ja kolme riigi juristid praegu tegelevad, nad ei tea, ühegi riigi jurist ei tea, et on kuskil veel keegi teine. No võt, ja vähemalt kahe riigi juristid olid ülimalt huvitatud. Nad kõik kolm teadsid sellest tehnoloogiast juba varem. Üks natukene, noh, niimoodi osales nendes asjades, teistele oli lihtsalt aega keskenduda, aga kaks selgelt ütlesid, et nad tahavad investoriks saada, punkt üks, peale selle kõigi läbi lugemist ja tulevad välja oma ettepanekutele. Nendel on huvitavad ettepanekud. Nii panga osas, assotsiatsiooni panga osas, kui ka teised huvitavad asjad, mis võivad olla. Ja peamine küsimus oli nendele selles osas, kus riigis ja millistel tingimustel on mõistlik luua nende arvates assotsiatsioon. Nii et sellega praegu tegeleme ja ma julgen väita, et jõuame kõik need kooskõlastused ettevalmistused valmis, aga see ei tähenda seda, et me peame istuma ja ootama ja sellepärast ma juba alustasin selle asja tutvustamist teile ja ma pean ka selle assotsiatsiooni tekitamist ühte sellist, noh, ütleme, vahendid meie riskide teatud mõttes maandamiseks ja meie positsiooni tugevdamiseks. Nii, ütleme, selle tehnoloogia äri sees kui ka üldse ühiskonnas. Ta annab tugevad eelised. Mõelge selle peale. Nii et ja siit ma tulekski veel selle juurde, aga no see on jah, see on üks vana skeem, me oleme sellest rääkinud, ma ei hakka enam seda kordama siin sellele mõte, et ma lihtsalt võitsin selle ette. Ja ma lihtsalt hoiatan teid, millest me ka Tallinnas viimati rääkisime, et see, et ma tegelikult me investeerime, see ei ole võrdne ostame ja müüme. Müüme ja ostame. Me midagi ei osta. Me investeerime. Ja need ei ole, noh, kaks mõistet ei ole adekvaatsed, meie protsess ei ole. Siin on kaks, miks pärast ma nii rolli järjekindlusega seda kogu aeg toon ette. Vaadake, siin on kaks põhjus. Üks põhjus on meie, noh, meie isiklik arvimine, iseenda arvimine, et me saame aru, mis on mis. Ja teistpidi, see on ka selle jaoks, et me nohtame, oleme adekvaatsed ja teistele anname informatsiooni adekvaatselt edasi. Sellepärast, et tegelikuses ju ei tohi aktseid osta ega müüa ja sellest me oleme kõrvale läinud enam sellega ei tegele sisuliselt. Nii et keegi võib istuda ja muhele tõelda, no
mõtlen aja seal mullikesi, tähendab, et nii ma ostan. Ei, vaadake lepingud, millega meil on tegemist. Nii et antud juhul me investeerime, saame tagatise ja realiseerime enda kasuks selle tagatise. See on ülimalt oluline. Vot see protsessi, millest ma rääkisin, vot see protsessi, näe. Ma otsustan klikiga, et ma võtan selle tagatise aktsia, võtan enda kasuks ja minust saabki aktsionär. Kui ma olen lõpetanud selle paketi, ettemaksu paketi maksimise. Ja juba isegi see, kui ma tähendab astun sellesse protsessi, see on juba selline kahepoolne suhe, kus ühelt poolt antakse mulle garantii ja ma saan seda, mul on ka teine võimalus. Aga ma valin selle suuremas osas. Mul on ka teine võimalus. Ma võtan selle garantii, ootan kuni 3 aastat, kui mitte varem ei midagi ei toimu. Ja 3 aasta pärast ma saan summa tagasi, kui ma investeerin $100, saan $100 ja mingisuguse protsendi, mis on siis arvestatud selle perioodi eest. Ma täna tutvusin ühe huvitava paketiga, mida pakub üks pankadest, ma ei tohi sellest rääkida, milline pank, et mulle keegi pärast mööda kukalt, kiilast täiselt kukalt ei annaks, aga see pank pakub, ja ma selle paketiga ma tulen ja ma veel sellest räägin, kuivõrd hea võimalus on meil osaledes selles projektis. Seal on täielikult labane tähendab selline rahva lollitamine. Pangad ei oska midagi muud paremat välja mõelda. Sulle pakutakse lapse tähendab täiskasvanuks saamise nimel investeerida. Ma võtsin valjandi 17 aastat. Ma oletasin, et lapsel on täna, ta on 1-aastane ja kui ta saab 18-aastaseks, ma maksan iga kuu $50 või vabandust €50 ja minu hävingu võimalus on kuni, kas kogu summa võib hävida, mul ei ole mingit, seal on üks garantii, mida antakse poolele summale umbes. Ja see summa oli natuke üle 10 000 euri 17 aasta pärast. Ja tegelikkuses seotud on see, ütleme, võimalus seal saab olla kuskil 5 või see on siis, kui toimub, tähendab hea stsenaarium, aga maksan ma üle 10 000 euri. Võimalus on, et ma saan 5 või 6 tuhat euri või minu laps saab siis. Selliste paremate ja paremas stsenaariumi puhul saab 11 000. Aga seotud, kuna ta seotud on sisuliselt maailma turu, aktsiate turu, väärtpaberite turu ja nii edasi, nendega siis ma ütleks niimoodi, ma mulenen tugevalt selle üle. Ja kogu aeg tuleb meelde minu isiklik kogemus, kus ma 1986-87-ndal 87. aastal investeerisin oma poja täiskasvanuks saamisele 1000, hakkasin maksma, kui ta saab, oleks saanud, või ta sai, aga tema 18 aastaseks saamiseni, siis ta oleks saanud 1000 rubla ja see oli mingi 96. aastal vist. Ja, ja tulemus 1992. aastal suvel tema sai, minul oli kõik välja maksnud, ma maksin kiiremini selle välja ja ootasime, millal see täitub temal 18 aastat. Tema sai kätte 100 krooni. Ja need, kes teavad, mida tähendas 1000 rubla enne 90. aastat, siis võivad, see oli üks kolmand, neljandik autos. Nii et see oli ka tõsine summa. Nii et sellised on lood. Aga, see selleks, ikka väike kõrvale aste. Nii et meie investeerime kordan, mitte ei osta ega müü aktsia. Me hakkame ostma müüma, kui oleme IPO. Ja siis on puhtal ostmüü. Sisemisel pöörisil ka toimub ostmüü. Täna ma investeerin ja saan aktsioneriks.
tänu sellele protsessile, kogu lugu ulasega. Nii et nii palju on teil küsimusi, natuke kaja. Ei paista olema. Siis ma lähen edasi. Kaheksandast etapist me rääkisime. Kaheksas etapp on ka veel selles mõttes oluline, et praegu algas sertifitseerimine. Ja 29. novembril, juba sellel kuul, koguneb hästi kitsas ring investori. Need on ülimalt sellised, noh, ütleme, olulised investorid, miljonitesse investeerinud või juba investeerinud ja kavatsevad investeerida tahavad näha. Ja nad kogunevad sellesse hoonesse juba seal Ökotehna parkis, kus nende peakohal hakkab sõitma ja sõidab Unibus, Unibike ja noh, kogevad, kuidas on, saavad vaadata seda protsessi, nendel tehakse väike esialgne presentatsioon. Peamine presentatsioon toimub või hakkavad toimuma igakuiselt selliste väikeste, kuna suuri rühmi ei tohi sisse lasta, sinna Ökotehna park on nii palju, aga sinna mahub sisse kõigest 14-15 inimest sellesse hoonesse, nõupidamiste ruumi, mis on ka ankrutala ja veel kõrval on üks hoone edutatud ankrutala kõrvale. Ja me saame sinna ise arvestada sellega, et kuskil aprillikuus, kui toimub Ökofest sellel aval. Nii et protsess on käivitunud, tähendab sertifitseerimise juba aktiivses faasis ja see algab 29. novembril on nõnda nimetatud nohtneme taatum, millal võib öelda, et see oli punkt, kus siis pandi käima, kuigi käima ja juba on ta pandud praegu teatud mõttes. Edaspidi toimub, mis on veel oluline, tähendab osaletakse ühel transporti näitusel, ja aga seal ei osaleta Unibussi ja Unibike'iga, aga osaletakse videod muude asjadega. Meie saame ka osaliseks, sealt ilmselt näeme videoid kohe peale 29. Nii et video jälgige reklaamina kõrgesse. Mis veel toimub? 20. ja 11. detsembril Peterburis, St. Peterburis, et siis meie naaber riigis, naaberlinnas isegi võib öelda suurlinnas, toimub foorum analoogselt, mis oli Jurmalas, kus siis räägitakse assotsiatsioonist, räägitakse investeerimisvõimalustest, räägitakse kõige värksikamatest uudistest Ökotehna parkis, maailmas, tuleb kokku päris huvitav seltskond ja räägitakse kogemust. Räägitakse töökogemustest, ehk siis me hakkame üha rohkem ja rohkem pöörama tähelepanu ja toetama investeerijate või investeerimisettevõtlust. Ja selles, just selles valdkondas toimub kõige suurem, no, ütleme, vestlus ja mõtete kogemuste vahetus Peterburis. Nii et mõelge selle üle, kas te saate osaleda seal, aga see oleks ülimalt kasulik. Oma kabinetis saate kogu informatsiooni, mis tänaseks on olemas, hotelli, piletid ja muu asi. Nii et ma veel kord küsin, kas on küsimusi. Ma praktiselt olengi jõudnud ilusti oma teemadega ühele poole ja kui on küsimusi, siis ma oleks valmis teile rääkima sellest. No, paistab, et ei ole või ei osata kirjutada. Vasakul all pool on selline üks rida, kus te võite seda teha. Teadmiseks teile, tähendab, täna oli väike segadus alguses ja segadus on ka meie informatsiooni allikates, mis on vene keeles ja ka teistes keeltes, et meie webinaar toimub täna kell 18. Eks siis Moskvas, kus pannakse kokku seda graafikut, arvati, et Moskva aja järgi on 19, see tähendab seda, et Eestis on 18. Me oleme lolli järjekindlad ja ütleme, ei, me teeme aja järgi.
ja tegime kell 19. Ma palun neid, et nad viivad korrektiivid sisse, et pärast segadus ei oleks. Kas on teada, kui kaua saab veel osta investeerimispakette, mitte osta, aga investeerida Priit? Piht on ees, kuigi vene keeles, aga noh, kurramist. Investeerimispakette saab soetada, ehk siis investeerida pakettide kaudu saab. Tähendab, no nii kaua kui on aktseid, aga vaadake, ma toon selle pildi ette näin. Milles see pilt räägib? Siin on meil veel palju 340, isegi rohkem, ligi 350 miljardit aktseid. On olemas statistika seadus. Sellest vähemalt 20 võivad veel tulla töösse, kus me saame osaleda. Ja kui me ei saa siin osaleda, siis me saame ise hakata kapitali vahendusel juba tulevastesse projektidesse investeerida. Ja seal saavad ka olla mitmesugused huvitavad pakkumised. Kui kaua saab veel osta, investeerida, mitte osta, aga noh, soetada ja osaleda. No mina arvan niimoodi, et minu prognoos näitab, et need etapid alates näiteks, noh, ma toon siin praegu ühe pildi teile, ai, ma ei saa tuua teile, siin ma ei saa praegu kabineti sisse tuua. Ja tähendab, et 15. etapini, noh, ma arvan, et nii nagu ma olen tšekkinud seda situatsioon suuri investorile, kellega mul õnnestus, noh, oli õnn osaleda nendes läbirääkimistes, Hiina investoritega Vilniuses, kui Minskist olid ka esindajad seal. Ja siis nemad arvasid niimoodi, ma esitasin otse küsimuse, et kas te olete väike investeeringute suvitamist, mitte ei ole huvitatud, aga see meie jaoks on ülimalt oluline. Et me jätame alati sellise võimaluse, et toimub nõnda nimetatud väike investorite voog ja see tähendab seda, et Junitski isegi kui need lõpevad ära, ta jätab mingisuguse osa siit, aga need hinnad arvutatakse välja. Ja see tähendab seda, et isegi kui, noh, ütleme, keegi ostab üle selle summa või investeerib üle selle summa, siis jäetakse meile tänu nendele reservidele veel midagi tegutsemiseks. Nii et ma ei näe seda, et investeerimispaketid lõpevad kulla. Võt ei näe ja kõik tähendab, enne kui vähemalt mingisugused muudatused võivad toimuda, aga see, et nad lähi ajal üldse, noh, teeme, selles kontekstis, nagu me praegu oleme harjunud, nad muunduvad ja toimuvad, aga ma arvan, et kuskil kuni 15. etapini, et ma isegi julgen öelda niimoodi, et järgmise aasta suveni kindlasti. Aga noh, tingimused on erinevad, loomulikult. Erinevalt sellest, mis ta on täna. Nii et ega ma muidu teile ei räägi siin pikalt ja ei oluta, et kullakesed, et näete, te olete investorid, hakkame siin tugevalt veel äri tegema. Näete, stop, kohe ma näitan. Siin. Et me hakkame nüüd siin kõvasti äri tegema. Äri jaoks on olemas tohutu võimalus nii siin, kui ka veel siin. Nii et olge rahulik. Ma rahustan. Priit. Ja kõiki teisi, kes te kuulate. Nii, kas on veel küsimusi? Aitäh, Priit. Hea küsimus. Tänud võõriku selgituse eest. No, ei ole tänu väär. See on meie põhiülesanne kõigil. Ise selgeks saada teistele seletada adekvaatselt. Nii nagu sa ise aru saad. No nii, siis ma soovin teile tugevat nädala jätku, tugevat tervist muutuva ilmastiku puhul ja lihtsalt selleks, et olla täna, homme ja aastakümneid üle homme õiges kohas, õigel ajal ja alati õitsval ja naeratavalt. Niimoodi me loome oma keskkonna, kus me elame. Kõiki paremat teile, teie lähemastele.